Grabe kanihit guys. Ultimo pirit, di magpakita, di mo kaon. Wa gyud. Shout out kang Chris. Chris Ortiga. Wa gyud nihitid kayo. Raw pataw. Raw pataw guys. Bulat lang tagong luron ni. Taan na sa nato. Gado man. Tara sila. Bira-bira. Totoy. Wa ako agpirit. Nihit kayo. Tingin ita. Yun. Ang gitara oh. Isum na tong gitara eh. Gitara.